Сӑрӑпа сӑнарланӑ ӳкерчӗк, йӑпшака ярӑмпа тӗрленӗ картина, алӑпа ҫӗлесе хатӗрленӗ пукане тата ытти те – Шупашкарта Наци вулавӑшӗнче уҫӑлнӑ куравра темӗн тӗрлӗ ӗҫ те пур. Вӗсен авторӗсем – пултаруллӑ вӗрентекенсем. Гофра хутран хатӗрленӗ пысӑк кӗлчечек нумайӑшӗ кӑмӑлне кайрӗ. Пӗрисем ҫывӑха пырса тытса пӑхаҫҫӗ, теприсен ун умӗнче сӑн ӳкереҫҫӗ. Ҫак илеме куракансем патне Шупашкарти 11-мӗш ача садӗнче ӗҫлекен Наталия Яковлева илсе ҫитернӗ. Вӑл ку конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ҫӗрле шӑплӑхра эп ӗҫлеме пуҫлатӑп. Хут хачӑ алла тытсан кунӗпе ывӑнни те иртсе каять. Ирхине вара эпӗ каллех ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме тухса каятӑп. Наталия ӗҫне тӳресем виҫҫӗмӗш вырӑнпа хакларӗҫ. Ал ӗҫне кӑмӑллакансемсӗр пуҫне кунта сӑвӑҫсем те пур. Тӗп хулари 22-мӗш шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен Ирина Артемьева йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалама юратать. Унӑн сӑввисен пуххи те кураврах вырӑн тупнӑ. Ачасемпе эпӗ 18-мӗш ҫул шкулта ӗҫлетӗп, 18 ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Ку 22-мӗш шкулта 6-мӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ачасем юратаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп мана. Чӑваш чӗлхине те вӗсем савӑнсах вӗренеҫҫӗ. Уроксенче вӗсене хам сӑвӑсене вуласа пама кӑмӑллатӑп. Вӗсем ман сӑвӑсене питӗ хаваспа йышӑнса илеҫҫӗ. Хӑйсем те ман хыҫҫӑн сӑвӑсем ҫырма кӑмӑллаҫҫӗ. Ирина Артемьевӑна сӑвӑҫсен йышӗнче мала тухма пӗр утӑм ҫеҫ ҫитмерӗ. Тӳресем Шупашкарти 36-мӗш шкулта математика вӗрентекен Светлана Ятрушева ҫӗнтернине пӗлтерчӗҫ. Пухӑннисем ӑна юратнӑ сӑввине вуласа пама ыйтрӗҫ. Чуть выше колена росточком пока, а рядом родная у мамы рука. Большой человек по дорожке идет, упорно шагает вперед и вперед, не зная масштабов, не зная границ, идет мимо новых улыбчивых лиц, глазенки свои распахнув широко. Держать равновесие, ох, как нелегко. Не все понимая, что видит вокруг, не зная про космос, про север и юг, не зная еще, что такое процент, какой день недели и кто президент, ступив на дорогу с названием «Век», шагает по миру большой человек. Пӗтӗмпе вара кӑҫал вӗрентекенӗн пултарулӑх тӗнчи конкурса 150 педагог 200 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Ӑстасем хушшинче физкультура вӗрентекенӗнчен пуҫласа физик таранах пур. Гран-прие кӑҫал Росток ача-пӑча пултарулӑх центрӗн педагогӗ Светлана Кангина алран вӗҫертмерӗ. Вӑл чӑваш юмахӗсен пуххи валли кӗнеке-ӳкерчӗк хатӗрленӗ. Вӗрентекенсен куравӗпе юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗччен паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.